Lasi ne patumi abang lo, laso alam kaningje kangtung hai. First Karbi Anglong YouTubers Meet kebi. Kardom guys, Arjit Ingti phili vlog hai. Apor chelongle ta timot. So, pini Christmas mati di, nangpaklang po netum arong, rong isi Christmas celebration. Anjui aphan chesik bomle. Lapu aber langlote, feel so netum arong. Dak abang ingni phrong ekdom pangkang chan lo, ok chobo pulo. Mo nangpaklang po alum so phite. Non abang ke seta la chuche ko, ne asapso dongka damang lang, ma pen lo, lang tha yo. Kardom Karbi Anglong. Chesong pen, Howraghat asor pen ekdom yo. Lasi non abang ke dongka damji akam ta do chelang. Anke alam abang hala ne hormu kordar isi hini do, hala chingthum nanglang. Anta non damde ako, ako elong damthu nanglang. Win lo. Yo. Tawang lo, nangchethan mo. Nangchethan mo pu. Non abang ke la along damde nanglang seta. Koson lo, pi khobor lo? Hola. Pabo. Merry Christmas. Nang. Listen. So, towe chesong an abang chetong lo. Ai. Avin abang chetong te lang, so, Merry Christmas. Merry Christmas. Asapso la mane screen along chivis lote rat nangchin bo mati. So, lahai lo yo, rong abang non ekdom chetong bomlo. Hini sar. Ingpen ladak abang ke, kerone bak ton men lo, ne men ta do ton. Paklang lo. So, non abang ke la, pamo field anung vanglo, lapu hem nathu abang ke yo, han etun loklo. Pini ke Benedict si sap yo, non abang ke phak-ok ajak men lo, lala saphu le lo. Yo, langtha, langtha. Busy ong chalo itu na, lapu ta nanglang ni yo. So, ini chot, netum ini kachek rong chot, kitun vek tengah pusi dale, ini prong. Ingpen, lapu pen non damthu lote, ingpar abang ke, ladak abang ke rong asor ekdom ini prong kecho kejun. Lani no, kecho aphan, kecho kejun aphan ready lo. Pini abang ke Christmas party lo, rong isi. So, keron ke bak doni kedo kedo ne men ke amat jat seta dongka dam nanglang asap ne hormu nangkele pu non le non de miss dale pu. Ante mo ko hujai lo chedam ning si non en sera rakpo, ingpar dak vangthu po mo an sirap dun po. ই কাৰ্ডটো কোনটো? তিনিটাই। আচ্ছা, আছে নেকি? So, dak abang e-card tum sina thon ne abang Flipkart pensi order amat e-card pensi abang si. Non abang ke la. Pari bomle ne men pen. Ha hormu la le Sony do. Apa sih ke, car accessories. Isi abang ke ambient lighting, wire lo. Par isi abang theklongpo, neng bak langpo. Padeng nelo. Check ta check pinpo daksi. Wiring, la dashboard along kan lo. Mo nangpaklangpo tanglo de. Wire hing nanglang lam abang. Isi abang la yo. Alam abang ne laso apot ka-order abang lason lo, hala ne aphrang ne vlog do, Hojai garage along, Gotama garage along, dang mo la, Jirsong gari along theklong lok mane ta lasi, ning dok phak lo. Amatsi, si order detlo. So, lasi non abang aphan mo, dongka pen nanglelo, non abang rat dum ta chobomlo yo, ingpen, song pen itum salad si ron dun, salad ta ik detlo. Nangdetlo. Ingni abang prat along tum theklong ne, theklong le ne pha. So non abang kam tanglo, ingni ta abang prat le. Koson ante itum ke ne ke pamo hai si kecho lang, kecho abang chonelo non ke mo an lo chopu nang. Mo hem lo chopu. Chalo ante non ne kam ta tanglo. Kedam lo dak. Chalo. Yo. Ukil sahab ta chobomlo. Koson lo, ok chome san ma? Pakat ki. Dolo, pare nalo, pare. To, to. Chomo, chomo dei. So, non abang ke dak pen bar bo pule. So, non abang ke anda kecho tang rinti lo yo. Thurbomlo, jak tum chobomlo. Kopi ha? Nangphan, nangvan ave na. Nangvan ave nang ei. Nangvan ave. Well, good evening guys. Non abang ke arni samli lo, amat netum ta hem dusle tong ke terli lo. Amat ta non abang ke light nangpatur dun chesong yo. Light dong lo, kangting mati. Ingpen non abang ladak netum, pini si Don Bosco field along si amat, apom pen ne Flipkart along chongthum dam apot gari along install lo. Lasi nangpaklang pu. Langtha. Apar ke akangting si langme, light on lote. Ya. So, ambient light wire ne lahai apot jongsi nangtum chini ingtung pulote mo description along pipo. Ingpar ke isi abang ke La roof along. Netum ke Christmas le church athengno crib mate Bethlehem pupu. Hala kekim langmesen do. Lasi halang paklang dam rong pu. Lamang da. Ha, well, ladak nanglelo, non abang ke church athengno si dolo, ingpen dani nung helo, crib lo, mate Bethlehem lo. Nangpaklang po. Abang ke mane aning hang pulote. Laso dodo mati non along a-trend lo. Frame ha, photo chituli thailo. Ingpen lagalo yo. La helo, crib lo, Bethlehem lo. So, lasi kadokave aphanta Merry Christmas, ingpen advance Happy New Year. Lasi ne patumi abang lo, laso alam kaningje kangtung he. First Karbi Anglong YouTubers Meet kebi thu ke mesen lo. Ne laso apot Jenu Vlogs along theklong, ingpar ke Longki's Adventure along theklong, lahai vlogs. Lasi mesen lo. Ingpen ansose pining bi ason moning isi ta biver nangpo, ningkanvang ta bi nangpo. Lasi YouTubers atum angbong, creators atum angbong ta lake mesen lo. Athema penang atum ke chechinine si onglang. Athema Karbi Anglong ta thedung mati ho. Lasi latum angbong ta chechinipo, ingpen hala kelangdun atum ta inut aphan theklong, ta inut aphan theklongpo, ja chelang seroipo, ingpar ke grow rapetpo. Lasi organizing team aphan moning ta pamethu non ansose, lasi all the best. So, lasi non abang ke song abang ta market dam nanglang yo, song ta market nangdun tha pu. Pine son ni hormu chenam dam-i tha. Christmas marketing ason lo, let's say. Song abang Dongka marketing nangji pu amat aning do ason avedet. Amat non abang vangbom vangbom hojang le rok le. Non abang ke Vishal along si dolo. Non abang ke gari park lo. Song damlong ke. Pilo pupo? Pilo pupo? Non abang ke yo. Formal lapen line along si dolo. Ingvai bomlo non. Song ta ingvai bomlo. Ador kom si pon ingtung ke buy one get 10 free pu abang si. Lasi ingvai bomlo yo. Apo me ingvai sop lo ekdom lak et an lo. Non abang ke hakyu ne abang ke pon ke curtain si pon. Ne room aphan ingpar abang ke song abang non ta ingvai bomlang yo. Lalo. Lahai along abang lasi. Ining dingpi akam. Ingvai mir nangji yo. Ingke longpo kimi. 15, 18 kati ding. Habo. 300 kg dong. Habo. So, 8:50 an lo yo. Mo pen hem pen vang pen ekdom derpi an lo non ba. Vishal aber si do lasi non abang dampo pulo, lasi der ta der olo pini vlog la-an cholo. Oh, pajutji aphrang kapejut pu pula ahok tete. Amatsi pajutji aphrang lalo ne ningje pu kan ne vlogs nanglitum theklong vervi athema ne apor si tonte dati ne vlogs abonai ke ne ning do-o ne ke. Ya, lasi chomolom ta ne arni vanglo, kaunai muthe non malom abang apor chetonte dati athema ne methang methang akam hai. Ne methang akam asapso siksak dok katora dokok athema non ason vlog ponbom abang un-edet tilo ta. Lasi try ponbompo vlogs pe vangji aphan. Ingpen ake helo ta non malom ke dam apor kom hoi lang. Lapu lapen mat. Lasi pini a-vlog la-an cholo. Kaprek vlog le chetong thunang ingpen jongsi ning dok lote like pinon, ingpen pini ningje pulote abek comments along pinon. Ingpar ke kaprek vlog chetong thunang la-an cholo. Lasi o ison tene dali lo. Song ta methang YouTube channel do. Cover song si upload lo. Lasi channel a-link ne description along pipo. Lam tha. Bye bye. Song bye bye pupil ma.